awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, chaw luˬ paˍ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve hk'aw g'aˇ yuˬ a shaꞈ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16 te leh 21. Oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16 te leh 21, awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chaw luˬ paˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le? Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ shehˆ maˍ pehˍ leh ngaˬ hui awˬ hawˉ lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai veuˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ hk'a leh tcuhˉ miˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ tcuhˆ peuˬ awˬ ti lonˉ chi hk'aˬ leh hk'aˬ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ hkui la daꞈ la piˇ tuˬ maˇ te leh, daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ chaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve yoˬ law k'o, paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ ma coˇ caˇ leh, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ca te keu kaꞈ, mawˇ jeˬ maˇ maˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ yawˇ g'a g'uiˬ g'a keu leh, yawˇ geh hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ma ma ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw g'a taˍ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ law. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ leuˆ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn peuˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ leuˆ k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ te ve pa taw ngaˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ coˇ caˇ ve pa taw ngaˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ laꞈ sheh te taˍ ve pa taw leh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hkui sheh k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve htaꞈ pa taw leh g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ-oˬ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ ca uiˍ ca dawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ hk'aˬ ma gu taˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon, k'ai gaˬ laˬ gaˬ te gaˬ dawˇ gaˬ ve awˬ bon G'uiˬsha leh maˇ naꞈ laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ hk'aˬ ma gu taˍ htawˇ kaꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aˬ ma daꞈ leh hk'aˬ ma te keu taˍ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ chaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te keu hk'a keu taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw lo g'euꞈ jawˬ tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh ceˇ caˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ceˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ ponˬ maˇ g'a. Ceˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve, ceˇ teˇ hpaˍ miˬ k'awꞈ hk'aw k'a suh ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ hpaˍ, miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve laꞈ sheh te leh ca tawˍ taˍ maˇ g'a. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ hk'aw hk'aˬ ma chehˇ kaꞈ chehˇ, ngaˬ hui ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ luˬ k'ai la puiˉ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ g'a shonˇ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Chiˇ mvuh 24 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ lehˬ kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh gu taˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ heˆ lawˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hk'aw k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leuˉ k'ai puiˉ la ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law, ngaˬ hui loˍ ve aꞈ kehˉ g'a la cawˬ la htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ laꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ loˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ mui taˍ leh yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve hk'aw lo k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ tuˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ k'aˉ ve hk'aw lo, ngaˬ g'a maˇ jaˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ shaꞈ ga piˇ shaꞈ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pon yawˇ ceh tiˉ dawˇ nyi leh k'aˉ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mawˇ jeˬ ceh paw sha leh awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ chi htaꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ nyi le leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve aꞈ kehˉ g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ, paw sha paˍ chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a pehˬ piˇ puiˉ ve yoˬ. G'a ga piˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ hteˇ leh ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ cawˬ ve chaw lehˬ, aˉ poꞈ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Caˇ tuˬ cawˬ ve chaw htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te-o tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ gaˇ ve k'o, haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ. Shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ htaꞈ haꞈ leh, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ k'oꞈ e leh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ nawˉ liꞈ hpu taw teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve aꞈ kehˉ awˬ bon awˬ shinˉ g'a maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hteˇ leh yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu geh g'a tuˬ ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu geh awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, shu piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ nawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˉ k'ai tuˬ htawˇ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ puiˉ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ taˉ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon sheˉ lai puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ k'o, heuˆ gaˇ jaˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ geh dawˇ nyi sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ naˉ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ naˉ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ geh leh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ hui chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ va laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o, lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shinˉ hk'a biˇ yaꞈ laˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e le, ka tiꞈ htaꞈ te biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ maˇ piˇ laˇ k'o, yawˇ te tuˬ awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu teˇ maˬ lonˉ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi, chaw kaˬ lo ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, naˍ baˆ teˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh ca puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi puiˉ ve chaw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ, shu htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw lo ga piˇ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'ai tuˬ yoˬ. Naˍ baˆ awˇ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Naˍ baˆ ngaˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Naˍ baˆ hkawꞈ, sheˉ lai puiˉ jaˇ tuˬ yoˬ. Naˍ baˆ suhˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. Chi hk'e ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ bon oˇ ve shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve aꞈ kehˉ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ g'a hkanˍ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ lawn teˇ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ e 19, 20 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, paw sha ve chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ, yawˇ mawˇ jeˬ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, mawˇ jeˬ maˇ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ to yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ pon kanˉ hk'a g'aˇ hteꞈ gu ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ g'a maˇ jaˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, mawˇ jeˬ oˇ ve hk'aw lo zuhꞈ caˇ mui caˇ leh ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ dawˇ nyi ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve co ha htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon kanˉ hk'a g'aˇ hteꞈ gu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve naˍ, maˇ gaˬ la tuˬ ve naˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Hpu cawˬ htaˇ leh, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, nyi ma dawˇ sha gawˬ leh g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˇ ve dawˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ law k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ te laˇ maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ liꞈ veuˬ g'a kaꞈ ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Daꞈ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te leh chehˇ g'a vuiˬ g'a kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Liꞈ k'oˆ hk'a biˇ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ g'a kaꞈ, daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Awˬ hk'e mvuh ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ g'a kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Awˬ suhˍ htaꞈ vuiˬ yuˬ g'a kaꞈ, a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ oˇ nawˬ nehˆ te leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi htaꞈ cuˇ ve pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ hkui te g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a lehˬ k'awꞈ tcuhˉ mehˆ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu leh vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh pa g'a tuˬ le tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hteˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Saˍpenˍ chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw suh ku htaꞈ htiˆ taˍ ve hpa peˆ hk'aw lo poˇ loꞈ k'ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la htaˇ awˬ k'u nyi paw la ve yoˬ. Ngaˬ hui suh htaˇ htawˇ teˇ chiˉ yuˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ g'a htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ ngaˬ hui shiˍ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ nyi k'o g'a suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ g'a suh tuˬ le? Hk'aˬ ve teˇ yanˇ le? Hk'aˬ k'aꞈ lo g'a suh tuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e ve a naˍ leh g'a suh tuˬ ve le? Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ ma ca g'a g'aꞈ g'a taˍ htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a te taˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ paˇ teˇ ceuˬ naꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le peuˬ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui geh teˇ geh yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le? Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ shu htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw lo ga piˇ ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ pehˬ piˇ taˉ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ taˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇ naw ma ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ lawˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a te taˍ ve daꞈ ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve kanˉ maˇ k'oˆ, mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ awˬ pon lawˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ sheˍ. Hpaꞈ shi ceh tiˉ piˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Hpaꞈ nawˬ kaꞈ piˍ puiˉ leh mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ piˍ ce k'ai puiˉ ve suhˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ k'awꞈ cawˬ a veuˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ leuˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hpu shi htaꞈ taˇ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi aꞈ kehˉ naˍ baˆ teˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh ca cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ chaw teˇ hk'aˇ lo dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha chi piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ awˉ lawˉ peu teh leh ca ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve k'o, paw sha ve chaw loˍ paˍ hk'a shuˍ, a shu ve mawˇ jeˬ hk'oˆ lo k'o ceh tiˉ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ law teˇ law teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw loˍ paˍ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˍ baˆ teˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Nyiˇ, ngaˬ hui loˍ ve aꞈ kehˉ g'a la cawˬ la htaˇ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ puiˉ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ leh chiˇ taˇ puiˉ piˇ sheˍ. Naˍ baˆ shehˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ leh, suh ve teˇ ceuˬ laꞈ haˉ gaˬ la puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ k'ai maˇ g'a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo hpehꞈ tcuh piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ. Teˇ geh bon laˇ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ geh lo laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lo laˬ taˍ ve g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ paˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beh k'uˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˉ lawˉ ca puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ yaˇ uiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hk'a geh chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nawˇ leh g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Shaˍ teˇ hpaˍ laˇ lo k'ai tuˬ ha pui maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpaˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ law chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ha pui maˇ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ teˇ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ bon lawˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha hpaˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ law chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ kuiˬ